us all over the world. We are so excited. It's gonna be a blessed new year. It's gonna be so much love, so much hope. Ito talaga yung pinaka-inaabangan natin lahat. Ito yung pagsalubong natin sa bagong taon. And sobrang dami natin mga bagay to be grateful for 2025. That is right. Pero syempre, mas marami pa mga exciting na bagay na mangyayari para sa next year, which is 2026. Alright guys, mag-ingay at the Mall of Age. Everybody say yeah! Malapit na! I just want to say, there's a rainbow after the rain. First, thank you, Lord, for all the blessings. Thank you so much. It's going to be a blessed year. God bless us all. God bless us all. 30 seconds left. That's 30 seconds! Malapit na! OMG! 20 seconds! That's 20 seconds! Countdown na tayo! Countdown na tayo! Sabay-sabay guys! 13, 9, 8, 7, 6, 5,
New Year! Happy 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 New Year! Thank you so much as a wall of Happy New Year! Happy New Year! Sa lahat sa mga nanonood sa atin dito, guys, there's more with Ako later! Let's go! Later! Happy New Year, Kapuso! Happy New Year! Thank you, Lord! Happy New Year, guys! Let's keep the celebration going to 2026 with Apple. Let's go, Aho! 때로는 못 멋질 거라고 너 여기서 다 했냐 다시 힘껏 Let go! 햇살에 너와 나를 비추고 있어 저기 구름 위로 새로운 하늘을 향해 꿈을 꾸고 있어 같이 가볼래? 우리 함께라면 뭐든 두렵지 않아 Like a butterfly 높이 날아올라 every day 시속의 달기 하는 수만 너무 펼쳐봐 날개 Like a butterfly 기대 없이 soaring 언제나 네 옆에 stay 그렇다고 달라도 I'm your friend 늦어진 나가고 어느새 어른이 되고 여전히 함께해 네가 바라는 걸 네가 바라는 걸 혼자서 날 수 없어 햇살은 너와 나를 비추고 있어 저기 구름 위로 새로운 하늘을 향해 꿈을 꾸고 있어 같이 가볼래? 우리 함께라면 뭐든 두렵지 않아 Like a butterfly 높이 날아올라 every day 시간 속에 달리 내가 가진 수와 너와 나 펼쳐봐 날개 Like a butterfly 빛이 보이는 이게 왜이로 수없이 퍼진 촛불들을 봐 Dito sa London, United Kingdom. Happy New Year!
Salubungin natin ang 2026 na may pag-asa. Mula po dito, pati na rin dyan sa Pilipinas at sa aking mga pamilya, Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Maraming bagong taon! Ito ang mga dapat abangan sa GMA Prime.